Hello, jinte kane, jinte i shipu Konyak jatnyu, Jorhat me toman kahta te yangphei matpu hatüo ngaolan jaiyange, mongshangpu, mongmengpu jingne, ngaopha ja nyi ihu-e taipu jingne pei ngohnang. Toman kahtalan-a, üham kahji me kemyange, yonge shaoshi-e, yonge jute mongshange, mongtole yemeipe kemnang. Üno menyih-o, toman kahta te hüke yangphei matpu ngohnang. Hatüo toman Nagaland number, gari number hatüo ngeyange, Naga kahta she shingyange, iman-e, jange iman phei te woiye peiyange, imante overtake ne mengyange, imante yong, iman yongne tamyange, iman driver te hüke-e, toman kahta te hüke-e, yangphei matpu ngohnang. Hatüowa aohi matpu ei, hangjingne matpu ei, hatüowa üpong tüolak jingne, üne justice phalak jingne toman khongkümpu-e ngao ha. Hüke-e, nyih je she, üham kahji me kemyange toman mongtole yemeipe, mongshangpu phei kem ngohlak-a. Hatüo jingne tao ihupu-a, Konyak minister MLA, Konyak woipalan, Konyak shingpamanpalan, Konyak jatnyu te taowe request ne menghupu-a, Dimapur me tange, ti tengoi, ti mepu Dimapur tengoi she kemlak, hatüo train lam, train station peitam kema meilak she taowe taipu request ne mengpu ngao inang. Üham kahji me kemyange toman yonge shange ponge kemnang. Hatüo ngaolan jaiye peinang. Üne Christmas New Year me night super ticket yetao me train me ongnang toman-a, Dimapur me tange. Ongpu-a ti te yingoi, üham kahji me hei laknang. Lakyange üham kahji me tange üno ti te hüke ongnang. Hüwante, üham kahji me lakwante, imante jute mongshangne tampu, imante torture ne menge tampu, menge ngohpu, hatüo ngaolan jaiye peipu. Hatüowa üsha-ha jaipu ne ji, üsha-ha shingpu ne ji, toman khongkümpu jaiye shinge peipu. Hatüo jingne toman üham me yelakpe, Dimapur mepu ti te direct peilak jingne, train lam peilak jingne request ngao inang. Tao ngaopu phei shemei she, ngao manpulan-e ngaolak jingne inang. Tao ngaopu-a üpong yetüohpe, yeshingpe, yo ngao, ngohnok kahtalan hüpoi shingpulan-e, üpong tüohpulan-e, üne, üngaopu phei shemei she ngaolak jingne inang. Üham kahji me kempu-a toman-a hangke ngohlak e-o, no, mong me hüke taiye, yoiyoi mong me hüke taiye kemnang. Mongtole yemeipe kemnang. Hatüo jingne inang. Üne Assam pan ne mengwante-o, train pa kemlak kei no. Hatüo jingne train me keme yonglak jingne inang. Gari sha hama ima Assam pan ne mengpa, gari yekempa toman kemne yo. Hatüo jingne inang. Üne, Dimapur mepu ti te yingoipe üham me lakyange shaoshipu jingne, üne, Dimapur te, Kohima te tapulan, ti me tange, Dimapur te direct she yekempe, üham kahji te tayange, Dimapur te hüke kemnang. Hüwante shaoshipu ngaolan jai peipu jingne inang. Üne, yonyu yoipa, yoije yenao, noksa kahtalan liwante-o, sha sha taine phat tailak jingne, onglak jingne ye-ok. Hangne ima, night super onglak hatüo hei tane ngohwante, tolo yomei, yonyu yoipa liye, ching me, no, yoi gari ngohpulan pa, phate, sha sha, ngao jaipu phei jamshe onglak. Hüpoi gari ngohpulan-a night super ongpu hei tane ngoh. Hatüo jingne inang. Üne train hüke ti te direct ngoi kema, khongkümpu kahta, sha sha, hanghang toishao sha sha ngoilak e, no, sha sha kemlak, sha sha phate tailak, no. Üne train me kemante kempu-a, üyin, yoi üyin no, sep ne menglak, üne, shinghengin no sep ne menglak, üno, time-o yehahlak, time-o sha sha, minute, khonta mong ja ne hoi, yengoipe, kemlak. Ti thei, ti thei, Dimapur nyi pa me, no. Hatüo jingne khongkümpu jingne inang. Tao üsha-a jingne ipu ne, teman Konyak jatnyu jingne. Teman shanghei pongpu jingne ipei. Teman khongkümpu jingne ngao hampu e. Hatüo, tao ngao taipu me, paowe pene ok. Hüke ha shepu hüke ipu yang. She numan-e ling yilak jingne inang. Shukono-e Konyak jatnyu te request pu ngao halan me laknang. Pu shoi.